Dili man maklaro ang atong naong diyang dapita oy. Sumaod ay nino kanang magbinutan dayto diring dapita. Atong ipamail ang mga kuan, ang mga kahoy para naatay magamit inig luto nato og kanon og sudan. Dili ang atong tuhod atong gamiton kay naa man tay kahoy nga ang akong iro dinha ay nagbantay kay magsamok-samok di ay na inig taod-taod. Kinsay mga nakarelate din ha nga kung naata sa probinsya dili kayo kalas o gasol kay ngano na ay kahoy ug kugihan lang ka musagkag ka sa buntod ug manguha ka nga tog kahoy pwede patay or buhi kay kung buhi ang kahoy nga imong makuha pwede ra na nimo ibuwad kay para inig mamatay ra na siya dinha imo lang pailon para di magkatag-katag ana ra jud siya pagkugi ra gid may katapat. Basta naa ka sa probinsya, naara jud tanan makuha nga free. Basta kugihan lang ka. Dili lang ka mag-inarti. Naara jud tanan sa atong palibot. Makuha ra. Lahi ra jud og naka sa syudad sa kay ang tanan paliton jud. Dili gi ka kalakaw-lakaw og di ka magasto og kwarta. Og wa kay kwarta di ka kalakaw puyo sa balay. Og wa kay kapalit og gasol butin. Aw nga dili makalungag si Inday. Mao na nga swerte kay ta nga naa sa probinsya kay ngano makasave ta free kayong tanan so na akong iro ay cute kaayo napahak ang naong ana Ikaw kay nakakita og nilabay nga kasag og gitangag-tangag mao na nag-allergy maora to dihang dapita it's me Yen.